I love you, Lord. Hola mis amigos suscriptores de YouTube, aquí les muestro un bello y hermoso lugar en estas montañas de Santa Bárbara, California. Los invito a todos que vengan a conocer muy cerca, no se paga nada, es gratis el parqueadero. Dios les bendiga grandemente su vida y los invito a que vengan en familia a disfrutar de sus hermosas cascadas. Bendiciones, hasta la próxima.